Ma olen siukse üldse ei meeldi. Tegi mingi äätle peal. Siin ei ole olnud kokkuvõttes. Ma oleks näinud seda, et alla kukkuni ma ei oleks näinud, mis seal alla on, siis ma oleks meil paanikasse läinud täiesti. Aga näed, vaata, ma pakun Marti, et see on su see Staples Center seal. Jah. Saaks saada hea pildi siit pakki Instagramil. Väga ilus. Ma ei saanud üldse head kõikima, mina ei pane siit. Ma muidu paneks siit.